Those dazzling heights too fast to climb. I got so hard to fall so far, but I found heaven as love swept low. My heart beating, my soul breathing. I found my life when I laid it down. Upward falling, spirit soaring. I touched the sky when my knees hit the ground. What treasure waits within your skies? The gift of freedom gold can't buy. I bought the world and sold my heart. We traded heaven to have me again. My heart beating, my soul breathing. I found my life when I laid it down. Upward falling, spirit soaring. I touched the sky when my knees hit the ground. Happy birthday! Happy birthday, Pastor! Thank you guys sa imong pagkamaayo sa amo, sa inyong pagkamaayo natin. Happy birthday! Stay safe and we miss you na. Kabutanan. Love you. Happy birthday, Ate Danila! Sa akong amigo si Pastor Arnold Upami, Castro Upami. Happy birthday. Many more birthdays to come. Padayon sa imuhang mga plano ug mga damgo. Basta naara gyud mi sa imuhang likod. Suporta. Happy birthday Pastor Castro Upami. Tam. Upamin. Happy birthday Tam. Good morning, Pastor Dondon Upamin. Happy birthday di ay. Ginoo magapanalangin kanimo, maghatag nimo og dugang taas nga katuigan sa imong kinabuhi og ang Ginoo magagamit pa nimo nga daghang pang mga kalag nga makaduol di astilan sa Ginoo. God bless Pastor og happy birthday. Hi Pastor, happy birthday Pastor. Thank you sa tanan-tanan. Thank you sa prayers. Thank you sa mga pulong nga imuhang gi-share diri kanako, diri kanamo nga nagpa-change sa amo ang perspective, nagpa-change sa amo ang kaugalingon nga nindulot gyud sa kasig-kasig bisan pa man sakit ang uban bisan pa man pero para tang makinabuhi gyud nimo. And salamat po Pastor sa pagsigpanungo na boring ako ng life. And thank you sa mga pag-care. Thank you sa pag-atiman while dira ako magpunta sa simbahan. Thank you sa tanan. And thank you po Pastor kay kanang ipaila ka ni Lord nako. Yeah? And wish para pray you the best in life. Bisan pa man sa imong family Pastor and bisan pa man sa mga umaabot nga adlaw Pastor. Ako ang pray sa Ginoo Pastor na tagan pa kag more years nga mag-serve sa iya aron dagan pa kag mga tawo nga ma-share sa gospel. Dili lang kami nga mga kundi dapat yung mga bagong kalag Pastor bitaw nga madala pa dara sa simbahan, madala pa sa kapangalagan sa Ginoo. And kanang Pastor hinaot nga magkita ra tapuhon, magpadayon ta hangtod sa katapusan. Salamat kayo sa mga pagtulo Pastor, salamat kayo sa mga pagbadlong, salamat kayo sa tanan Pastor. Thank you.
Pastor. Happy birthday and wishing you a day filled with joy, blessings, and love. Once again, happy birthday, Pastor. Birthday, Pastor. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pastor. The sky when the knees hit the ground. Finally here at your feet again. Everything